Y esa cápsula, a como me conmigo, lo sabía acostar conmigo gordita, está con el ministrito del perro que se me mamá. Entonces me di cuenta que tenía un perro de mar en el mueble, porque, a ver, la ropa la voy a sacar y esa porque estaba tirada ahí, estaba sucia, luego ahora sí, hermanas, preocupación con mi marido, no se crean. Entonces se dan cuenta que pues yo fui corto a los niños y siguen durmiendo, es que se despertó poco lo no me can hacer nada y me di cuenta, no sé cómo volteé, pero ya más perra ropa tirada por lavar, hermana. Entonces no me quise estresar y esos pantalones con lavarlos en el lavadero porque la perra lavadora se me descompudo, se me desconfió del perro seguro y mi esposa me dijo, ay amor, déjame te ayudo por lavar, no quise, dije, no me va a ganar, yo la tengo que arreglar. Entonces, pues ahí los estaba lavando, no serán dos, pero ya saben que si luego se subieron bien, ayúdame a compartir el chinar, bye, las amo.